Wid tid i d-ittwalin TQ5, ad twalim tafrux-agi. Tafrux-agi isem-is Anya. Anya tesɛa 10 iseggasen. Ayen yettwahmen di Anya, baba-s d aqbayli, yemma-s d tacenwit. Ad thedder taqbaylit, tlul daki di Lkanada. Ad s-iniɣ Anya, azul fell-am Anya. Azul. Anya, akken ttwaliɣ, telsiḍ atriku-agi. I wacu triku, wacu triku-agi telsiḍ? N JSK. Ah, tḥemmleḍ JSK? Ah, ok. Anya, kemmini truḥeḍ ɣer tmurt n yemma-m, la Chine? U truḥeḍ ɣer tmurt n baba-m. Isem-is tmurt n baba-m? La Kabylie. La Kabylie. Anya, acu tḥemmleḍ di la Kabylie? Axxam-nni, idurar. Idurar? Zik nezmer ad netturar ddabex. Tzemrem ad turarem ddabex? Zik yella yiṭij. Yella yiṭij. Xaṭer daki acu i yellan daki di Lkanada? Yella udfel. Yella udfel, dinna d iṭij i yellan. U tettemliliḍ akka d jida-m, jida-m, setti-m? Ha? Theddreḍ yid-s? Tefhem-ikem-id? Tefhem-ikem-id? Kemmini ɛni tfehmeḍ jida-m? Acḥal n tutlayin i theddreḍ, Anya? Acḥal n tutlayin? Semmus. Semmus, d acu tutlayin-agi theddreḍ? Tafransist. Tafransist. Taqbaylit. Taqbaylit. Tacinwat. Tacinwat. L'espagnol. Taspanyulit. Akk l'anglais. Tanglizit. Tuḥric. Tura ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-d-tḥesbeḍ s teqbaylit. Ḥseb-d, akken ḥseb-d ciṭṭaḥ s teqbaylit. Yiwen, sin, kraḍ, kuẓ, semmus, seddis, ṭam, tẓa, ṭṭan, 10. Ah, donc tḥesbeḍ dayma alamma d 10. Tura ḥseb-iten-id s teglizit. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ḥseb-iten-id s tefransist. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10. S tespanyulit. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10. I s tcenwit? 一二三四五六七八九十。 Twalam ay Iqbayliyen, waki d izen i bɣiɣ ad wen-d-ssiwḍeɣ. Ilha taqcict neɣ aqrur ad issin aṭas n tutlayin, lamaca ad ibdu s tutlayin n yimawlan-is. Atan Anya, twalam, thedder tutlayt n yemma-s tacenwit, thedder tutlayt n baba-s taqbaylit, u thedder tlata, snat tutlayin nniḍen, tafransist akked teglizit, acku daki tettɛic daki di Lkanada, u daɣen thedder yiwet n tutlayt, heddren-tt aṭas lejnas deg ddunit, daki taspanyulit. Am d-iniɣ Anya, ayyuz fell-am, tanemmirt aṭas, aṭas. Ad tekfuɣ kan s yiwen useqsi aneggaru, Anya, ad d-tini i wacu tḥemmel ddabex, akken tettwaliḍ, tesɛa ddabex, tesɛa trikun JSK akka i t-id-tenna, i wacu tḥemmleḍ ddabex? Xaṭer xamiɣ les jongleries akk Zidane. Ah, tḥemmleḍ Zidane? Oh, Zidane d aqbayli am kemmini. Zidane anda, wid netta yetturar, acu le club-ines, tarbaɛt-ines? La France, tura yella akk Ronaldo. Akked Ronaldo, yella akked Ronaldo, Real Madrid, neɣ? Tura atan yuɣal d asleɣmay, neɣ imu qqaren s tefransist, l'entraîneur n Madrid, Real Madrid. Am d-iniɣ ayyuz fell-am Anya, tanemmirt imi ɣ-tefkiḍ ciṭṭaḥ n tegnit. D acu awal-im n taggara, Anya, acu ad d-tiniḍ? Tanemmirt. Tanemmirt-inem.